le cocher du cauchemar. Depuis son plus jeune âge, le petit enfant visitait des lieux oniriques consciemment. Comme un archirêveur des démons et merveilles, de cités étranges aux splendeurs non pareilles, revenu sous une autre forme emmitouflée, pour cacher son apparence sous un turban, des contes hoffmanniens de Tieck et de Gautier, ou des gravures d'une Atlante fugitive, tarot égyptien de ce livre muet, il explora la douate de cours infernales. D'un labyrinthe au fond d'une arche à la dérive, s'ouvre le foudre lanterne verte aux galères. L'index sur la bouche Hermès Strophaios se tait. Au creux d'un ruisseau féerique sur les pierres, de sylves étincelantes et matinales, dont verdoie filtré en bleuissant le reflet, marchant plus loin remontait un chemin connu, séjournant mal à son aise en une maison, rustique ainsi qu'un chalet en dessiccation, accueillant comme un lieu de crime entreaperçu, ou s'incursant sous la rue parmi les vitraux, d'un limbe baroque aux personnages crispés, rejouant les scènes de souvenirs figés, d'une élégance désuète et anormaux, avec un parfum absinthe de déjà-vu, dans un grincement de portes mélodieux, parmi la pénombre aux boiseries d'un couloir, bougeant rarement à peine tel cartonneux, aux prophéties de ces rencontres de boudoir, ainsi que le valet tournoyant d'un dédale, où l'araignée tisse un astre pentagonal, car mutilé en géométrique spirale, faciès à tricorne aux pavages rouges et noirs, sous une pluie battante alors qu'il reste sec, croisant plus tard un docteur avec son long bec. Joël Gissi.